Ислам динда бидат вуч я ва мавлид кьиле тухун бидат яни? الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Аллагь Таалади лагьанва Къуръанда: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Куьн вири Аллагь Тааладин ипинкай гелкӀиг, чукӀумир. Яни Къуръан ва суннаткай. Ва гьакӀни лагьанва: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Лагь абуруз, эгер квез Аллагь Таала пара кӀанзаватӀа, зи гуьгъуьна ше. Яни Мугьаммад عليه الصلاة والسلامдин шариатдай, Къуръан ва гьадисрай, суннадай ше. ТӀагьа сурадин 82 лагьай аятда лагьанва: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Гьакъикъатда зун, шак авачиз, пара гъил къачузвай, тубаяр кьабулзавай, туба ни авуртӀа, иман гъана, исламдиз атана ва салигь, хъсан амалар, яни шариатда къалурнавай хъсан амалар, салигь амалар авуна, ахпа дуьз рекьел атайтӀа. Ахпа дуьз рекьел хьайитӀа, Саид бин Жубайр табиинди лугьузва, رحمه الله, яни لزوم السنة, суннадай фейитӀа, яни бидат агьли хьун тавуртӀа. Лугьузва имам Агьмад, رحمه الله, Усулу суннада: من أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع، وكل بدعة فهي ضلالة. Суннадин асулрикай, яни дуьз рекьел хьунин къайдайрикай, асгьабияр квел алатӀа, гьадакай мягькем гелкӀин я. Ва гьабурун гуьгъуьна фин, ва бидатар терг авун, ва гьар са бидат чӀуру рехъ я. ЧӀехи табиин тир Мугьаммад ибн Сирина лугьудай, رحمه الله: كانوا يرون على الطريق ما كانوا على الأثر. Яни вичелай вилик галай асгьабияр, табиинар, абуру лугьудай тир, инсан дуьз рекьел ала та асардал алай кьван, асардикай галкӀанвай кьван. Яни Къуръан ва сунна сагьабийрин фагьумдал, гьабурун амалдал. Ва Пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, гьамиша лугьудай тир: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Зи суннадикай гелкӀиг ва залай кьулухъ къвезвай рашиди халифайрин, Абу Бакр, Умар, Усман, Али хьтин, رضي الله عنهم, гьабурун суннадикай гелкӀиг лугьудай. Имам Малика лугьузва, رحمه الله: من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة فقد زعم أن محمدا خان الرسالة. Ни исламдикай я лагьана бидат авуна гьам хъсан акуртӀа, ада лагьай чӀал я, Мугьаммад пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, вичин пайгъамбарвилиз хиянаткарвал авунва. Вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади лугьузва: اليوم أكملت لكم دينكم. За къе куь дин камил авуна, там авунва. Ахпа лугьузва имамди: فما لم يكن يومئذ دينا فلا يكون اليوم دينا. Акъуз тахьай дин къе жедай туш. Яни акъуз асгьабийри, Мугьаммад пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, тавур амалрикай къе чна авуна, адакай дин жедай туш. Суал. Мавлидар кьиле тухун асгьабийри авур амал яни? Ваъ. Салафри рекьидай вахтунда весият ийидай тир: السنة، السنة وإياكم والبدع. Килиг сунна, суннадикай гелкӀиг, бидъайрикай яргъал хьухь гьа, весият ийидай тир. Абдуллагь бин Аббаса, رضي الله عنه, лугьудай тир: عليكم بالاستقامة والأثر وإياكم والبدع. Килиг, дуьз рекьел хьухь гьа, яни Къуръан ва суннадал хьухь, сагьабийрин фагьумдал ва асаррикай гелкӀиг лугьудай. Яни сагьабийрин фагьум ва амал лагьай чӀал я. Асаррикай гелкӀиг, килиг, бидъайрикай яргъал хьухь гьа. Ахпа лугьудай: إن أبغض الأمور إلى الله البدع. Аллагь Тааладиз виридалай такӀанзавай кӀвалахар бидаа я. Суфьян ас-Савриди лугьуда, رحمه الله: البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. Иблисдиз бидаа асивиликай, яни гунагьрилайни пара кӀанзава. والمعصية يتاب منها والبدعة لا يتاب منها. Яни асивал авун, инсанда са гунагь акъатурла туба авун мумкин я. Аллагь Таалади гъил къачузва. Амма бидааткай инсанди туба ийизвайди туш. Вучиз лагьайтӀа адаз ам диндикай хьиз, яни ибадат хьиз авунва. Ва гьа рехъ ахъайурла ва къияматдин йикъал къведа гьана агъа чукӀузвай шей я, ва гьадан виридан гунагьни гьа кьиле рехъ къалурдай жезва, Аллагьди чун хуьрай. Айюб ас-Сихтияниди лугьудай тир, رحمه الله: ما ازداد صاحب بدعة اجتهادا إلا ازداد من الله بعدا. Бидаат агьлиди бидаат ийидайла, гьикьван зегьмет къачуртӀа, гьакьван Аллагь Тааладикай яргъал жезвайди я. Суфьян ас-Савриди лугьудай, رحمه الله: يا أهل السنة، استوصوا بأهل السنة خيرا، فإنهم غرباء. Эй агьлу сунна, эй сунна агьли, а суннаткай, асаррикай, сагьабайрин фагьумдикай галкӀанвай инсандиз хъсанвал ая, абур дуьньяда къариббур я, тӀимил авайди я. Имам Муслиман шейх тир Ягья ибн Ягьяди лугьудай: الذب عن السنة خير من الجهاد. Сунна хвена, бидаат агьлидиз реддия гана, бидаа вуч ятӀа лагьана, бидаадикай хабар гузвай инсан, яни и амал жигьаддилайни афзал, хийирлу я, саваб я лугьудай. И Аллагь Тааладиз виридалай такӀанзавай, иблисдиз виридалай пара кӀанзавай, икьван гьелекзавай, яни икьван хаталу гунагь тир бидаа им вуч я? Араб чӀалал бидаа, яни идалай вилик тахьай са шей, цӀийи са шей лагьай чӀал я, арадиз тун. Ва шариатда, фикир це, гьадисдин гъавурда акьуртӀа чун бидаа вуч ятӀа, гъавурда акьада, إن شاء الله. Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисдиз фикир це. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лугьузва: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. И чи динда, ислам динда, цӀийи са шей авуртӀа, диндикай я лагьана, чна къалур тавур, авур тавур, исламда авачир, ам са чӀавузни кьабул жедач. Вуч лагьана? Диндикай я лагьана. Яни дуьньядин месэлайрал атайтӀа, машинар, самолётар, амма бидаа туш. Араб чӀалал бидаа лугьузватӀани, амма шариатда манада, амма бидаа туш. Шариатда гьарам тир, Аллагь Тааладиз такӀанзавай бидаа вуч я? Диндикай я лагьана, ибадат я лагьана, динда авачир са шей арадиз гъун, асул авачир, диб авачир. Ва гьакӀни имам Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Чна къалур тавур, чи эмир авачир са амал ни авуртӀа, ам са чӀавузни кьабул жедач. Чир хьухь, стхаяр. Ибадат мусурмандин кьабул хьун патал кьве шартӀ авайди. Сад лагьайди, халис рикӀив Аллагь патал авун я, ихлас. Кьвед лагьайдини мутабаа, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди къалурайвал, гьадан шариатдихъ галаз дуьз атун. И кьве шартӀ тахьанваз амал кьабул жезвай туш. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلمди хутӀбада гьамиша жумадиз ва гьакӀни гьамиша лугьудай гаф тир, фад-фад лугьудай гаф тир: إن أصدق الحديث كتاب الله. Виридалайни сидкь гаф Аллагьдин ктаб я, Аллагьдин калам я. Ахпа лугьудай: وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام. Виридалайни хийирлу рехъ Мугьаммадан рехъ я. وشر الأمور محدثاتها. Ва виридалайни шар, зиян авай амалар, цӀийи, яни цӀийиз акъудзавай, динда авачир амалар я. Ва лугьудай: وكل محدثة بدعة. Гьар са и диндикай я лагьана авачир шей цӀийи, амма бидаа я. Ахпа лугьудай: وكل بدعة ضلالة. Ва гьар са бидаани чӀуру рехъ я. Гьар, фикир це, гьар са бидаади, килиг, вири гьа, вири, гьар са бидаани чӀуру рехъ я. وكل ضلالة في النار. Ва гьар са чӀуру рехъни жегьеннемдиз физвайди я, Аллагьди вичи хуьрай. Гьадис имам Насаи, Агьмад ва масабуру риваятнава. Фикир це маса риваятдиз: فإن كل بدعة ضلالة. Гьакъикъатда гьар са бидъа чӀуру рехъ я. Чаз гьадисрилай, алимрин гафарилай чир хьана хьи, бидъа вуч ятӀа. Бидъа дуьньядал виридалай чӀехи гунагьрикай я ва иблисдиз виридалай пара кӀанзавай ва Рагьмандиз виридалай дакӀанзавай ва виридалай хаталу. Вучиз лагьайтӀа бидъа чукӀузвай шей я. Ам чӀуру адет я, чӀуру рехъ я. ЧукӀузвай шей я. Дуьньяда инсанри гьикьван гьам бидъадин гуьгъуьна феназ хьуй, вирида, яни виридазни жезва гьа гунагь. Ва гьакӀани гьабур вири санал элягъ хъувурла, гьа кьиляй ник адет кутунватӀа, гьадаз жезвайди, Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Имам Даримиди риваятнава, Абдуллагь ибн Масуд رضي الله عنه са сефер экуьник мискӀиндиз фейила аквазва, бязибуру гъвечӀи-гъвечӀи кругар я, инсанар кӀватӀ хьана, гьар кругда са инсан ава. ИкӀ лугьузва и вичин кьилел кӀватӀ хьанвайбуруз: гьа, лагь, سبحان الله 100 сефер. Къванер гьисабзава, къванерал. 100 сефер лагьайла, гьа, الحمد لله лагь, гьа, لا إله إلا الله лагь. И амал акурла куьне вуч ийида лагьана? Чна зикр ийизва лагьана. ИкӀ лагьана, куьне куь гунагьар гьисаб ая. Савабар ваъ лагьана, Аллагь Таалади абур квадарзавай туш. ГьакӀ лагьайла абурукай сад лагьана: чаз хийир кӀанзавай тир, яни чна зикр ийизва, гьевес кутазва. Абдуллагь ибн Масуд лагьана: вай хьуй квез, эй Мугьаммадан уммет, икьван фад гьелек жедайдан лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дуьньядилай фена са тӀимил вахт я. Асгьабияр ама, адан пекер ва къапар ама Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام, куьн икьван фад гьелек хьана диндилай алатдани лагьана. Яни бидъадиз рехъ ахъайдан. Ахпа лагьана: я куьн Мугьаммадан асгьабрилай пара хъсан, яни рехъ, пара чирвал авайбур я, я шар, яни зияндин, яни чӀуру рехъ ахъайзавайбур я. Фикир це, асгьабиди, яни зикр инкар авунвач хьи, ийизвай къайда. Яни мавлид бидъа я лагьайла чна зикр ийизва кьванзава. Яни тӀуьн-хъун я, зикр я, Пайгъамбардикай рахазва, عليه الصلاة والسلام. Я стха, чна зикр лугьузвач, къайда инкарзава. Къайда бидъа я лугьузва. Гьафиз Ибн Гьажар Аскъалани رحمه الله лугьузва: أصل عمل المولد بدعة لم تنقل عن أحد من السلف الصالح من القرون الثلاثة. Мавлиддин асул бидъа я. Ва са салафдилайни атай амал туш. Асгьабияр, табиинар, таби табиинарла. Ахпа идалай кьулухъ мужтагьидди вичин ижтигьад авуна вичин гафар лугьузва, رحمه الله. Ва вирида чизвайди мавлид, яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин дидедиз хьайи югъ кьиле тухузвайди лугьуз кӀватӀ хьана. Има Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди я вичи авунвай туш, я ая лагьанвай туш. Я Абу Бакр, Умар, Усман, Али, Гьасан, Гьусейн, агьли бейт, асгьабияр, табиинар, Абу Гьанифа, Малик, Шафии, Агьмад, Бухари, Муслим, Абу Давуд, Насаи, Тирмизи, Ибн Мажа, ибур садани авунвай туш. За квез лугьун ман, гьина атанватӀа. Сад лагьайди са шумуд виш йис алатайла, рафидитри, фатимитри авунвайди, яни шиитри. Ахпа гьадалай кьулухъ бязи 500, 600 йис алатайла кьулухъ Ирбилдин пачагь тир ал-Музаффар Абу Саид ал-Кукбури лугьудай, гьабуру кьуна гьанлай гьакӀ адет акатнавайди суннетри. Яни 500, 600 йисалай ахпа акъатнавай са амалдикай ибадат жедайди. Чпини Раби ал-Аввал вацра Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام хьанвайди лугьуз гьа вацра ийизва. Бязибуру 12 лагьай Раби ал-Аввал лугьузва. Амма дуьньядилай фенвай югъ я, 12 лагьай Раби ал-Аввал. Ибуру дидедиз хьайи югъ лугьузва. Лугьузва хьи, имам Гъазалиди, رحمه الله, тарихчийриз там чизвай туш. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام хьанвай югъ, йис, варз, гьар жуьре лагьанвайди. Рамазан вацра лагьанва, Зулгьижжа, Мугьаррам, Сафар, Ражаб, бязибуру Раби ал-Аввал. الله أعلم. Яни там вучиз чизвач. Яни исламда ама, яни гьакьван герек кӀвалах тиртӀа, асгьабийри чав хуралай авуна агакьардай кьван. Тарихчийри гьар лугьузва, 500 71 лагьай, 70 лагьай, الله أعلم, гьар жуьре лугьузвайди, 22 лагьай апрель. Ва чаз чизва хьи, Абрагьади Каба чукӀуриз фил гваз атай йисуз хьанвайди, عليه الصلاة والسلام. Ва гьакӀни гьафтедин йикъарикай чаз чизва, Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام, лагьайвал, иснейндин юкъуз хьанва. Ва дуьньядилай фейи йисни 11 лагьай гьижрадал я, 11 лагьай йис. Ва 12 лагьай ربيع الأول лугьузва тарихчийри, والله أعلم. Ва чир хьухь, исламда хъсан бидъа авай туш. Ва амма а гаф имам ШафиӀидин, رحمه الله: البدعة بدعتان، بدعة محمودة وبدعة مذمومة. Бидъа кьве жуьре авайди я, хъсан бидъани ва пис бидъа. Ам ахирда кьван лагьма, имам ШафиӀидин гафар ахирда кьван лагьма лугьузвайди я. فما وافق السنة فهو محمود، وما خالف السنة فهو مذموم. Яни чун суннадиз килигзава, асар, сагьабайрин амалдиз, фагьумдиз. Ва суннада, эгер суннадихъ галаз, шариатдихъ галаз дуьз къвезваз хьайитӀа, ам хъсан бидъа я. Яни асул авай, яни сунна цӀийи хъун лагьай чӀал я. Ам хъсан бидъа я. Ва шариатдихъ галаз дуьз къвезвачиз хьайитӀа, суннадихъ галаз дуьз къвезвачиз хьайитӀа, ам асул авачиз хьайитӀа, ам пис бидъа я, гьарам тир. И имамдин гафарин дуьз гъавурда кутуна кӀанзава, Аллагьдикай кичӀе хьана. Имам ШатӀибиди лугьузва, رحمه الله, Иътисам ктабда: البدع كلها ضلال. Бидъаяр, абур вири чӀуру рехъ я. Яни хъсан бидъа авай туш. Ва амма а гьадис: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها, ва ахирда кьван. Яни и ислам динда хъсан рехъ, хъсан сунна арадиз ни гъайитӀа, хъсан амал, адет ни гъайитӀа, гьадаз гьадан саваб жезва ва гьадан гуьгъуьна фейи кьван инсанрин савабарни гьабурузни жезва ва къалурайдазни. Ва гьакӀни гьадисдин ахирда кьван лугьузва хьи, пис рехъ ни къалурайтӀа, гьа рехъ гьана агъуз фейи кьван, гьикьван чкадиз чкӀанатӀа, гьикьван инсанри а пис, а адет, а чӀуру рехъ кьунатӀа, виридан гунагьарни гьа кьиляй кутурдаз жезва, Аллагьди вичи хуьрай. Гьадис имам Муслима риваятнава. Идан кьиссадиз фикир це, ма, чан стхаяр. Ина и гьадис лугьузва, бязибуру чпи чпиз кӀандайвал адан шаргь ийизва. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз лап кӀеве гьатнавай кесиб сагьабияр акурла хутӀба ганва. Гьевес кутуна сагьабайриз лагьана хьи, садакьа це. Ва сагьабияр ацукьнавай тир. Вирилай кесиб са сагьабади фена са муьквевай хурмаяр гваз хтана эцигна. Кесибриз хьуй лагьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, асгьабийриз и амал акуна, гьевесда гьатна фена, гьарда вичивай жедай кьван, сада пара, сада тӀимил гъана, тӀуьнар гъана ва пара хьана. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз хвачи хьана, шад хьана и амал акурла, ахпа икӀ лагьана: ни дуьз, хъсан рехъ, хъсан са адет, ни хъсан са амал авуна къалурайтӀа, рехъ кутуртӀа, гьадаз гьана агъуз авур кьван, гьикьван инсанри гьа рехъ кьуртӀа, гьадаз саваб жеда лагьана. Яни асул ава гьа амалдиз. Гьелбетда, ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьадалай вилик лагьай чи садакьа це. ХутӀба авунва. Яни садан тавур амал асул аваз, ая лагьанваз Аллагьдин ва Расулди, ида цӀийи авунва. Адет кутунва. Ва гьакӀни Умар ибн Хаттабан гаф, رضي الله عنه: نعمة البدعة هذه. И вуч хъсан бидъа тушни? И таравигьар мискӀинда гьарда чпи чпиз, инал са десте, анал са десте, атӀанал са десте ийизвай тир. Абуру лагьана Умара, رضي الله عنه, хъсан жеда ибур са имамдал кӀватӀназ хьуй, таравигьар санал са имамдихъ галаз авуртӀа. Ва адет кутуна. Ахпа икӀ лагьана, и вуч хъсан бидъа тушни? Яни араб чӀалан манада лагьана, шариатдин манада ваъ. Вучиз лагьайтӀа адаз асул авайди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кьве къуз имамвална таравигьар авунвайди. Пуд лагьай къуз акъатнач. Ва асгьабияр мискӀинда вил алаз хьана, экуьнин кьиляй акъатна, Заз квекай хабар авай тир лагьана Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام, за квехъ галаз атана таравигьар авунвач, заз фарз жез кичӀе хьана. Яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди асул диб къалурнава. Ва и диб ни цӀийи хъувуна? Умар ибн Хаттаба رضي الله عنه. Алимри лугьузвайвал, яни диб авачир, асул авачир амал бидъа я, гьарам я. Ва гьакӀни Усман ибн Аффана رضي الله عنه кьвед лагьай азан жумадин юкъуз, абур рашиди халифрикай я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди чаз эмир ганвайди я, гьабурун суннаткай галкӀикӀ лагьана. Ва гьакӀни бязибуру Ибн Таймиядин гафар гъизва, رحمه الله, гьада мавлид ийизвайди чӀехи савабар авайди я ва икӀ, акӀ гафар. Гьадалай вилик лагьанвай гафар гъизвач Ибн Таймиядин. Гьадалай кьулухъ лагьанвай гафар, ада шумуд чкада лагьанвайди ам бидъа я, гьарам я. Ва амма а саваб авай гаф ада гьавам, жагьил инсандиз лагьанвайди. Къаст, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام пара кӀанз, ният хъсан яз ва шариатдиз, яни ам гьарам, бидъа тирди хабар авачиз авунвай инсандиз лагьанва. Яни гьа гафарилай кьулухъ ада лагьана кьван, яни хабар авай муъминди ийидай кӀвалахар туш абур. Ва къенин юкъуз Аллагьди вичи хуьрай, мавлидар ийизвайбуру гьар жуьре, бязибуру гьа бидъадин къене бидъадай бидъаяр ийизва, бязибуру Аллагьди вичи хуьрай диндай акъатдай бидъаяр ийизва. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин акьван тариф ийизва Аллагь Тааладин дережадиз, Аллагь Тааладин сифатар гузва. Бусайридин шиирар кӀелзава, анани ихьтин гафар авайди я. ومن علومك علم اللوح والقلم. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдиз гъейб чизва лугьузва. Яни чинебай илим. Аллагь Таалади лугьузва хьи, чизвай туш садазни, ибуру лугьузва Пайгъамбардиз чизва. Яни гьикьван гафар ава. Ва пара хъсан чизвайди абурузни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьанвайди. Килиг, имам Бухариди риваятнавай гьадис я: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم فإنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. А хашпарайри Марьяман хва Иса пайгъамбар хкажур форма. Яни гьа хкажур, гьадан тариф ийизвай хьиз, зун тариф акӀ ийимир, зун Аллагьдин лукӀ я, бенде я. Лагь куьне, Аллагьдин лукӀ я, Абдуллагь ва Расулуллагь я. Аллагьдин элчи, расул я. Идалай артух лугьумир лугьузва. Ва Бухари, Муслим, вири гьадисрин кӀватӀалар ахъайна тамашана, сагьабийри гьа, قال نبي الله، قال رسول الله. Яни Аллагьдин пайгъамбарди икӀ лагьана, Аллагьдин расулди икӀ лагьана. Яни куьне ийизвай кьван шиирар, ктабар ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин тӀвар, яни сунна цӀийи хъувунал, суннадиз эвер гунал хкажзавай шей я. Бидъадал ваъ. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, адан тӀвар Аллагь Таалади ам хкажнавай инсан я. ورفعنا لك ذكرك. Чна ви тӀвар хкажна. Са минутни авач хьи, дуьньядал вирина гьарайна лугьузва: أشهد أن محمدا رسول الله азанда. За шагьидвалзава Мугьаммад Аллагьдин элчи я, расул я лугьуз. Ва гьар сефер адан тӀвар кьурла салават гъизва, عليه الصلاة والسلام, ва капӀунал ташагьгьудда салаватар гъизва. Ва ахирдай Аллагь Таалади вуч лагьанай чаз: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Аллагь Тааладин епинкай галкӀи куьн вири, чукӀумир. Амани Къуръан ва гьадисар я. Сагьабийрин фагьумдал. Чун гьабурун эсеррикай галкӀизва. Жи имамри, салафри лагьайвал. Гьа гьам я саламатвал, къутармиш хьун жегьеннемдин цӀаюкай, Къуръандин аятра атайвал. Аллагьди вичи хуьрай, я Аллагь. Ва квезни суал, мавлид кьиле тухузвайбуруз. Вири гьадисриз, яни Къуръан ва гьадисриз ва салафри авунвай кьван амалар вири авуна, гьабуру тавунвай, гьабуру тавунвай гьа амалдал атанва. Бес хъия, Аллагьдикай кичӀе хьухь. اتقوا الله. Аллагьдивай за тӀалабзава чун суннадал, сагьабийрин амал ва асарал сабит авурай. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.